20 ydy'r oed gorau i fod. Nawr, fi'n 20 mlwydd oed nawr. Sa'n meddwl ni... Sa'n gwybod, fi'n teimlo fel oedd troi'n 19 yn anhygoel i mi. Ond ges i'n ngeni mis Awst, lle o'n i'n gweld holl ffrindiau fi'n mynd off i parties, 19 mlwydd oed nhw, a minne, t'od, yn boi, gorfod aros adre a dioddau. A oedd parti, na'n gweud, oedd penblwyddi, a diwrnod cyn noson canlyniadau lefel A ni. So es i mas ar diwrnod ar ôl i fi troi'n 19, es i mas am y tro cynta. Fi'n cofio bod mor gyfroes gallu dangos trwydded gyrru fi fel, a cael peint cynta fi. A wedyn, i'r pwynt lle, oedd un merch yn teimlo bach yn sal, oedd hi ddim moyn, so oedd hi moyn just bach o fizzy drink o rhywbeth. So es i lan y taflen yn ôl hwnna iddi, a dangos trwydded gyrru fi fel, fi'n 18 nawr. So am y reswm na, am faint mor hapus o'n i troi'n 19 fi'n meddwl oed yn gorau bod. I fi, mae'n 18, oherwydd ti'n oedolyn nawr, ti'n gallu gwneud beth bynnag ti eisiau. Ond wedyn, mae 20, fi'n mynd i teimlo fel 9. Na, swn i'n anghytuno efo hynna. Dwi'n meddwl, dwi'n 5 ar 20 rwan. Ac dwi'n cael fwy o hwyl nag o'n i pan o'n i'n 20 yn bendant. 20, neu 80, neu 70, neu ar ôl ti retiro. Fel hwn yw fel y half and half period na, lle ti jyst i gael o popeth, mae bywyd ti o flaen ti, a ti'n loads o amser i wneud, mae bynnag ti moyn. Pan ti'n retiro, ti wedi cael bywyd ti, ond mae ti loads o amser i wneud bynnag ti moyn. Na, pan o'n i'n 20, oedd hwnna'n amser anodd dwi'n meddwl, ond oedd achos o'n i fo... Pan o'n i'n 20, o'n i fo... o'n i'n diodd efo problemau iechyd meddwl a stuff, a pan o'n i'n 20, oedden nhw'n really drwg, felly just rhif ydio. Dwi'n licio meddwl bod bywyd yn mynd yn well. Yn amlwg, ti'n mynd trwy stages gwahanol, fatha, o'n i'n cael hwyl pan o'n i'n 14 yn rebelio, o'n i'n mwynhau bod yn 18 ac dod i'n nabod fy hyn mwy, ond hefyd dwi'n mwynhau bod yn 24. Mae'n oed gwych, ti jyst dim problema, dim cyrwildeba, ti jyst mwynhau dy hun. Dwi dal yn teimlo'n 20 i ryw radda, ond mae yna fwy o... Mae yna bobl yn gwneud chdi deimlo pan ti'n cyrraedd oed ar ôl 20, mae bobl yn tueddu, bwynt y bus yn mynd, ti'n mynd ifanc dim mwy, lle mae dy gyfroldeba di. Dwi'n heitio yn 20, cos da chi newid ddod o 19 a da chi o'n fatha teenager, a wedyn da chi'n dod i 20 a da chi'n gwybod, dwi bron iawn agos i 40. Faint o oedolyn wyt ti'n teimlo'r dyddiau yma? Rhwng dim a 5. Dim ydy dim o gwbl, 5 ydy yn llwyr. 2. Fi yn teimlo fel mae ffrindiau fi'n disgrifio fi fel rhywun sydd ambell ddiwrnod yn 5 blwydd oed ac ambell ddiwrnod yn 70 mlwydd oed. A fi'n cytuno 'da nhw. Dwi'n teimlo, 5, achos dwi'n teimlo fatha dwi fel lot o cyfrifoldeba yn bywyd fi. Fi'n meddwl fi wedi tyfu lan llawer since fel blwyddyn diwethaf. Fi just cario ymlaen yn tyfu a fi'n mynd yn mwy mature a sensible. Felly, fi'n mynd i dweud 4. Fi fel plentyn. Fi really yn. Rwy'n teimlo'n aeddfed fi'n credu, a fi'n teimlo'n oherwydd fi'n talu am car fi, a phethau fel yna, fi'n teimlo'n eitha dolyn. So, byddai'n gweud bod i 4. Fi'n... T'mod, 1.5 yn over-exaggeration byddwn ni'n dweud. 1 yn digon teg, actually. Dwi'n gwybod, dwi'n fam, so ddyla bod fi'n ateb 5, ddyla. A weithiau dwi yn 5, a weithiau dwi'n ddim hefyd. Weithiau dwi'n gwybod be dwi'n neud efo fy ngyrfa, efo fatha fel rhiant, dwi'n gwybod os dwi'n neud o'n iawn. A so ti'n sylwi wedyn fatha, oh my gosh, pan o'n i'n blentyn, ond mam a dad, o'n i'n iawn os mam a dad yna. A dwi'n meddwl, no, mae plant fi'n meddwl hyn amdano fi, a dwi'n gwybod beth dwi'n neud. So ie, dwi'n rhwng dim a 5, achos weithiau I've got it, de. I've got it.
a weithio, a wedyn mae'n jyst fydda mynd trwy dy fysau fi. So allan ar ei 2.5. Pwy sy'n definio oedolyn? Dwi'n independent ag dwi'n neud beth dwi isio. Ag os dwi ddim eisiau cael tŷ a mortgage a plant, then dwi dal yn oedolyn, I suppose. Dwi dal ar y journey fy hun. Right, beth mae bod yn oedolyn heddiw yn ei golygu i ti? Cael cyfrifoldeb, really. Talu am fy hunan, a i fod yn onest, mae hwnna'n mynd i swnio'n môr plentynedd, ond dim rhaid i fi gwrando ar rieni fi. Ie, mae hwnna'n un peth. Rhyddid fel. Ie, rhyddid. Fi'n credu mae gyfuniad o bod wedi gorffen eich addysg, cael eich swydd barhaol gyntaf, a peidio a bod yn dibynol ar chwiennu yn ariannol bellach. Bod yn eiddfed ac yn gyfrifol, mae hwnna'n dylse chdi rili hyn o dos ti yn dal chi bach yn gael laff ti dal yn bod yn gyfrifol a ti angen bod yn defnyddio bod yn common sense chdi. Yn fy rôl bresennol, bod wedi prodi a cael plant, a hefyd ffeindio fatha fy rôl mewn cymdeithas, dwi'n meddwl sydd yn fatha defnyddio fy nghryfdera fi mewn ffordd lle mae'n reid chydig o reolaeth i fi hefyd. Working on it. Dwi'n meddwl ti'n gallu bod yn oedolyn o unrhyw oed, ddo. Dwi'n meddwl ti'n gallu bod yn oedolyn pan ti fatha yn teenager. Mae'n dweud beth sy'n digwydd yn eich bywyd chi. Pan o'n i'n fatha 10 mlynedd yn ôl, pan o'n i'n 14 ac o'n i'n mynd trwy rebellious phase fi a pethau, mae'n siŵr o'n i ddim yn gyfrifol, really. O'n i mewn i punk ag kind of licio'r syniad o destruction a pethau fel ond rwan dwi'n mwy fewn i'r syniad o adeiladu pethau. So yn lle cwffio yn erbyn byd dwi ddim isio, dwi'n trio adeiladu byd dwi isio. Yn dy farn di, dylai'r broses o ddod yn oedolyn fod ynglyn â sefyll ar dy ddwydroed dy hun a bod yn annibynnol, fi'n meddwl. Ie. Fi'n cael unwaith bod fi yn annibynnol, falle byddwn ni'n teimlo fel oedolyn achos bod fi'n gwneud pethau ar ben fy hun. Ie. Faswn i'n dewis ffeindio dy hun. Felly, di'n gadael gartref, di'n cael y swydd, di'n defu fenni fel person, yeah. Ffeindio dy hun. O fi ddim hyd yn oed angen darllen yn y gweddill, mae'n definitely ffeindio dy hun. Definitely ffeindio dy hun. Rhaid chdi ffeindio pwy wyt ti, personality. Dwi dal yn mynd trwy hwnna, dwi ddim yn gwybod dal i fod pwy ydw i. So mae'n definitely yn part o fod yn oedolyn. Does di ffeindio dy hun, ie, pam ti yn dy arddegau, dim pam ti'n oedolyn. So wedyn pam ti yn gadael brifysgol neu whatever, ti wedyn yn gwybod pwy wyt ti sydd yn wedyn mae dy fywyd ti wedyn ar ôl hwnna'n mynd i fod yn haws. Cos ti'n gwybod yn union pwy wyt ti, mae mindset ti'n sorted a ti fel, right, that's what I want to do. Dwi wedi gadael adre a dwi wedi dod yn ôl achos mod i wedi gwahanu o bartneriaeth sifil o'n i wedi bod yn rhan ohono fo. Wedyn dwi'n sylwi bod yna rhywbeth ynglyn â cael cartra dy hun, dwi'n siŵr, neu rhywbeth tebyg yn bob un o hein a dwi'n cytuno bod hynna'n bwysig o gwbl. Dwi'n meddwl bod y math yna bwyslais cymdeithasol yn faterol iawn ac yn blastig. So swn i'n deud yn gyffredinol mae sefyll ar ddwy droed dy hun. Ac hyd yn oed os ti'n mynd drwy chydig bach o tough time, dod drwyddyn emosiynol ac gymella bod unigolyn yn hapus. Ffeindio dy hun a sefyll ar dy ddwy droed dy hun. Siwrna chdi, di o de? Siwrna mhlant i fydd o, fydd yn siwrna unigol. Ond dwi'n meddwl fel y peth gweitha swn i'n gallu neud fel rhiant fysa dal nhw'n ôl mewn unrhyw ffordd. Dwi'n abod pobl sydd efo rhieni sydd wedi dal nhw'n ôl a mae fatha torri a denydd a deryn bach, t'ma. Mae rhaid i fi fel rhiant adael iddyn nhw sylwi potensial i hynna'n a cefnogi nhw. I ti mae cael bywyd llwyddiannus yn dibynnu ar cael swydd
Diddorol. No. Ennill cyflog da. Maybe hwnna? Ie, Bod yn achos hapus. fi yn gwybod fel falle os oedd dim gennych chi swydd da neu os ydych chi ddim yn ennill cyflog da, bydd e yn gallu edrych fel bod gennych chi ddim bywyd llwyddiannus. Ond, os ydych chi ddim yn hapus ac yn cael, ond oedd gennych chi swydd da, dwi ddim yn... Bydd e werth ddim. Ie, achos bod chi ddim yn hapus. Felly fi'n credu bod e'n hapus Fel arian ond ddim yn hapus roedd. Ie. Rydyn ni'n gwybod bod ni'n dibynnu ar arian ydy, wrth gwrs bod e, yn ffodus bydd yw mesur llwyddiant. Ond ar lefel mwy berthnasol i fi, fi'n meddwl bod bywyd llwyddiannus yn dibynnu ar hapusrwydd. Bod yn hapus. Genuinely, o'n i ddim un o'n angen edrych ar y thing ola. Genuinely, bywyd llwyddiannus yn bod yn hapus. Like, os byddwch chi arian, fair enough. But money can't buy you happiness.